Kukhangeleka ngathi ipatyalakhe libhobhile phakathi kweqela elilawulayo i-ANC kwakunye nabasebenzi. Oku kubonakele izolo ngethuba abathunywa kule nkomfa yonyulo ye-COSATU bephazamisa umyalezo kasihlalo we-ANC kuzwelonke Umnumzana Gwede Mantashe nobethethela eli qela lilawulayo. Abathunywa batshola yena norhulumente ukhokelwe i-ANC ngokudanisa abasebenzi bangahloniphi isivumelwano semivuzo sango-2018. I-SACP ithi yamlumkisa lowo esakuba ngumphathiswa ojongene nemicimbi yabasebenzi bakarhulumente Umnumzana Mchunu ukuba angayi enkundleni ngomba wesivumelwano semivuzo. Our firm proposal to him was that do not go to court. That was our proposal. We said if you go to court, you will not come out the winner either way. It's a dialectic thing. We said if you lose, we as a liberation movement would have lost the working class. So don't go to court. And we said if you win, equally we would have lost the working class because they will not listen to you. And they will not listen to us as a liberation movement. Loka Mapaila uthi isiganeko sayizolo luphawu kwi-ANC lokuba angenile amanzi endlini. When we are talking about changing the balance of power inside and outside of the movement, this is what we are talking about. The grounds have shifted. The working class cannot afford anymore to be pacified. Umnumzana Mapaila uhlabe ikhwelo kubasebenzi ukuba bangahleki nokuba ihlekisi norhulumente xa ngabe iimfuno zabo zibethwa ngoyaba. Workers must not be nice to government when they renege on agreed programs. Ukanti bekuvalelwe neekhusini ngalentsasa zimanyano ezahlukeneyo zalumfelandawonye ukushukuxa ukuba ingaba iza kude ivumeleke kusini na i-ANC ukuba yenze umyalezo wayo kule nkomfa. Akacacike nokuba umongameli we-ANC Umnumzana Cyril Ramaphosa uza kuyivala le nkomfa xa iqukunjelwa kusuku lwesine kusini na. Kwiindaba ze-SABC, ndingusivuyile Mdyogolo.